Аўтобус рухаецца маршрутам нумар 2Г. Наступны прыпынак — Вуліца Церахоўская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Церахоўская. Наступны прыпынак — Вуліца Падлесная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Падлесная. Наступны прыпынак — Вуліца Дуброўная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Дуброўная. Наступны прыпынак — Хімы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Хімы. Наступны прыпынак — Шпіталь. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Шпіталь. Наступны прыпынак — Крышталь. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Крышталь. Наступны прыпынак — Завод хімічных вырабаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Завод хімічных вырабаў. Наступны прыпынак — Завод сантэхнарыхтовак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Завод сантэхнарыхтовак. Наступны прыпынак — Школа нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Школа нумар 1. Наступны прыпынак — Завулак Ільіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Завулак Ільіча. Наступны прыпынак — Магазин Зайцева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Магазин Зайцева. Наступны прыпынак — Поворот на вёску Серуки. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Поворот на вёску Серуки. Наступны прыпынак — Завулок Транзитный. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Завулок Транзитный. Наступны прыпынак — Рака Сош. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Рака Сош. Наступны прыпынак — Пляж Раповский. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пляж Раповский. Наступны прыпынак — Парк выпускников. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Парк выпускников. Наступны прыпынак — Любинское озеро. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Любинское озеро. Наступны прыпынак — Микрорайон Любинский. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Микрорайон Любинский. Наступны прыпынак — Улица 60 годов СССР. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Улица 60 годов СССР. Наступны прыпынак — Улица Жукова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Улица Жукова. Наступны прыпынак — Улица Быховская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Улица Быховская. Наступны прыпынак — Улица Чкалова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Улица Чкалова. Наступны прыпынак — Реческий проспект. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Реческий проспект. Наступны прыпынак — Гомель Аблаўтатранс. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Гомель Аблаўтатранс. Наступны прыпынак — Сквер имя Янки Купалы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Сквер имя Янки Купалы. Наступны прыпынак — Парк фестивальный. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Парк фестивальный. Наступны прыпынак — Гандлёвый дом Речицкий. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Гандлёвый дом Речицкий. Наступны прыпынак — Микрорайон Речицкий. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Микрорайон Речицкий. Наступны прыпынак. Гіпермаркет. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Гіпермаркет. Наступны прыпынак. Мікрараён Маладзёжны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Мікрараён Маладзёжны. Наступны прыпынак. Сонечная. Канцавы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Канцавы прыпыначны пункт. Сонечная. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.